Assalamu alaikum, Bangladec hókumotoré tehédilor sáte cúkuriya. Jenosaid survivor kempottú waidas women ókkole hoódde, añára górot zaibólla bóli toiyari ói giyé goi. 6 bosór fúrai giyé goi kemfor modde, añára ar no tákiyum kemfor modde. International community ye Borma Arkanor modde military jantaré full pressure diyóre e safety and security rakíbolla bóliyóre ummid rakér. Ar Rohingya ókkolóre Bangladec kempottú Borma zaibó de hékinoré tarálla bóliyóre safety and security, citizenship right wafes taráre fírai di zaibólla bóliyóre yó Borma janta government pressure di zaibólla bóliyóre Rohingya ókkole hoór. Kemfor modde Rohingya ókkol toiyari ói giyé goi, ó Borma zaibólla bóliyóre repatriation process ibá bondó no rakíyóre, ibá goi no rakíbolla bóliyóre request gorér. Zodi repatriation process ibá bondó ói tákile lamba time foijjonto Rohingya koum ókkol Borma zai faribó de yíanor acá ókkol dahá no zar bóliyóre Rohingya ókkole hoór. Ziyánor modde ebar modde añára zaiyum boi, añára ar kemfor modde no tákiyum bóliyóre kempot asé de Rohingya ókkole hoór. Zai zirum héra aijja aiccí de 6 bosór óiye tar bana Rakhine mari. Ya er autúra nizaibo hoiyóre añára no niza. Ya ya nizaibo hoiyóre añára kúci kúci e sasaran di. Nizaibo diyan añára duniya biye tai diyare. Yián añárar kúci kúci e añárar hók kalle añárar gór biragan dire. Acá, añárar gór biragan dibo bóli añára acá gorí. Toi yián zodi tai, yián zodi bondó gorí dói tákile añárattú mumika hobo sotta bóli yián Allah bade kiyé no zane. Añára aijja aiccí de bortomane 6 bosór ói giyé. Añárattú eré ar táibolla acá nái. Bekkúnolla fúna zaz loi zaibo gorí. Hókumotottún bekkúnore hoói diya, bekkúnore saf diyaré, Bormá loi zaibálla bóli. Añáráre ki goríba? Añáráre kucíc goríba. Añára nizor góror modde zaibálla bóli toiyari así. Añáráre ar honíkka no rukiyó. Añára nizor own motherland or modde añáráre zaibálla bóli óre Borma Arkan State or modde international community ye Bormare pressure do, safety and security zari rakíbolla Bormar modde. Ar añára nizor own motherland or modde zaibálla bóli óre modot goró. Añára citizenship right añáráre wafes fírai dibolla bóli óre modot goró, military re pressure ókkol do. Zodi repatriation process ibá bondó ói tákile aró bout lamba time foijjonto lagit fare. Kemfor modde tákibolla no sai. Añára nizor góror modde añára wafes zaibálla bóli óre añára toiyari ói giyé goi. Ehón 6 bosór bortomane ói giyé goi. Ar mumika táiballa añára kucíc no gorí, 6 bosór táiballa kucíc no gorí, ehón añáráre loi zaibálla hoiyé de hóbor mazé hoódde añára bekkúne añára fúni, ehón añárar gór biragan dile, añáráre kúci, añáráre loi zaibálla, tuáñra thík añára betor be cúkuri, añára tar kemor mazé ar táito no hoódde. Kemfor modde aijja lóti 30 bosór óre Rohingya ókkol asé. Lekin international community ye taráre aijja foijjonto tará nizor góror modde taráre wafes diyóre no fare. Zendilla añára Rohingya koum ókkol añára 2016-17 aiccí de, héginore yó lamba time foijjonto lagit fare. International community zodi añára Rohingya koumore modot gorá forot ói tákile añára nizor motherland or modde military re urgent pressure diyóre añárar right añáráre fírai dibolla bóli óre añára Bormar modde zene añára cúndor gorí táki fari, yínolla bóli óre modot goró. Repatriation bondó ibá goródde ói tákile aró lamba time foijjonto kemot táka foredde ói tákile añárattú dhoóñr dhoóñr toklif ókkol guzaris gorá forer. Kemfor zindigi bicí hótornak zindigi. Bormáttu añáráre loi zano foribó, añárar decór modde, añárar otónor modde añára zaibálla ehón toiyar así. Zeén aiccí héen zaiyum boi, ar aikká hon mazé de asé, ze manúic de asé, 2, 4, 5 bosór foijjonto kemot gola raikké. Toi hítarare de asé, mani aijja tarár bera tará no de, tarare de Rohingya thain no de. Beci hosto far. Añára héçe así de ín Rohingya, añára eçe así de ín Rohingya. Añára ehón beci beci duk far. Kessú denga sorot zargoi, kessú doriyat zadder, kessú hálot zadder, kessú kulot zadder. Añára ehón beci beci ocántir mazé, añára decán añára saide badi. Añára bái beradar mari félaiye, añára itti sózon mari félaiye, añára fuzzi mari félaiye, guli mari mari félaiye, añára zaga zomon loi félaiye, añára guru sóol loi félaiye, añára ín no sai. Añára ehón Rohingya buli hó mani loile, añára ehón obiccar.